Hei, norok boro jang khe dukan di himla. Naidi, koni dukanni chuti potro. Nukha da chwng jang khe pant kwtal dukan dikha, bada ta ridi. Bada bo rinai tei nwng jang khe pant bo tunai. Chini jang khe onek dami, mankhai twi phunuk phaidi. Dam bai tang khainani ang bo mangdan tunai. Sakai da manthangba. Kwtal kwtal dukan rikha, jodi norok ani thani bada rina muchungjakya khe jang khe khologwi phwrwngdi. Eko hindi norokno misiri rikha. Mono se misiri rikha. Let me see you jang khe. Phai tongo nono phwrwngna bangwi. Tongo de suit kanwi ya, khali jang khe pant simi no kan phaidi. Do jang khe pant kanwi no phai tongo. Nwng lengtangwi phaidi. Or khatas tamrok sa. Kholok de, kholok de, dakti khologo yang phaidi. Che emo dukan ni bangwi tam tam khai nang tokho. Dara tawarani dukan popular wngano. Dat khali popular wngna muchungjak. Kholok de, let me see you jangya. Khologwi no tongo. Mamu song dakti phunuk di. Ala joto ni bisingo ijot ses. Ei. Jangya rok to kaham no bwswk khai ba. Oi, ni abo belai chuk tokha plasa. Kok kom sadi, nwng se cherai twtwi, nini abo se bwswk chuk tokha nai di. Yang phaikala rom nai gana ri rok bahai. Je nungma to ri rok hamya 20-30 taka rok na ta. 50 taka per piece. 30 taka per piece hinkhe ang nogo 3 taka lang thani. Ei, 30 taka hinwi sama khnaya da, 50 taka se. Ei hoti boy, ang nono saya. Or yakar, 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 yakar de. Tho, tho, oro wngya. Ba, nini khirok naithokma se. Ekdin norok bai dinner o ma thangnai.